Ubushikiranganji bw'amagara y'abantu no kurwanya sida, bubicishije ku buyobozi bukuru turongoye bujejwe guteza imbere akanovera k'amagara y'abantu k'ibikorwa byo kwa muganga, twari turamutse tugira inama n'abikorera utwabo mu gisata c'amagara y'abantu. Intumbero nyamukuru yari yo kurabira hamwe aho tugejeje ibyo twari twiyemeje mu nama twari twaragiranye mu kwezi kwa kane k'umwaka uheze w'2021, aho hariho ibyo twari twihaye nk'ihangiro twoshira imbere kugira ngo duteze imbere ibikorerwa mu gisata c'abigenga kijanye n'amagara y'abantu. Uno munsi rero kwari kurabira hamwe mbega tugejeje hehe. Mu byo twari twiyemeje hariho ubwa mbere yuko abakorera mu gisata c'amagara y'abantu bigenga boronka uburenganzira bw'uko bashobora nabo kuronka amahirwe yo gukurikirana ku nama zimwe zimwe canke ingingo zifatirwa mu nama zikomakomeye z'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu. Ico caragiye mu ngiro, kuko kuva ubu iyo ubushikiranganji buriko burihweza ivyaranguwe ku kwezi ku kwezi mu bushikiranganji bw'amagara y'abantu, abakorera mu gisata c'amagara y'abantu bigenga baratumiwe, izo nama barazitaba. Ikindi ca kabiri, basaba yuko ibikorwa vy'iwabo twomenya ko biriko birakorwa, tukabiha n'agaciro. Ivyo navyo si agashishwa nkuko mwavyiboneye, ibiyago twagiraniye nabo nyene baremeza yuko ibintu biriko biratera imbere, na cane cane uko mwavyumvise, ubu abakorera mu gisata c'amagara y'abantu bigenga mu nama zitari nke ubushikiranganji burabatumira, burabashira nabo nyene muri ivyo bikorwa, na cane cane yuko nk'ubu nk'ibijanye no gutosora ibijanye n'ibiharuro, abakora muri ico gisata bigenga bararonka nabo nyene ubumenyi, bakabereka ingene ibiharuro babitosora gushika babirungike mu biro bikuru vy'ubushikiranganji bijejwe ibiharuro. Hambavu y'ivyo, twahejeje turayagira hamwe, turahanahana ivyiyumviro ku ngorane nyamukuru zoba zihari mu bijanye n'imigenderanire no gukorana hagati y'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu n'abakorera muri ico gisata ariko bigenga. Nivyo muri rusangi twarabiye hamwe. Hanyuma mu nyuma twongeye turiha irindi hangiro y'ivyo tugiye gukora mw'aya mezi 6 mu ntumbero yo guteza imbere amagara y'umwenegihugu. Nk'uko mwabibonye, ihangiro nyamukuru ni iryo kurabira hamwe ingene twokorana mu guteza imbere amagara y'umwenegihugu muri rusange. Turishima cane yuko ivyo twari twafunditse ku ngingo nabwiye zine, zitatu kuri zine zaramajeze kuja mu ngiro zose atakivuyemwo. Ica mbere na mbere nuko twobanza tukabashimira, kuko kugera ubu muri rusangi abo bakora muri ico gisata bigenga bakora neza n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu, kiretse yuko hakiri utugorane canke turiya, ariko muri rusangi turabishima. Ico rero tubahamagarira ni ukubandanya bakora bisunze amategeko asanzwe ahari yashizweho n'ubushikiranganji bw'amagara y'abantu, haba mu vyo gutanga ubuvuzi bwiza bisunze ingingo ziba zarashizweho, haba muri rusangi kuvura neza, kwakira abagwayi neza, kubavuza imiti nyayo, kubakirira heza, ariko na cane cane ariko kwama baraba yuko bariko bakora bisunze amategeko y'ubushikiranganji. Natwe nk'ubushikiranganji twanabemereye yuko kw'ico kazoba gahaze kose ari ikibazo bashaka kutubaza mu ntumbero yo guteza imbere ico gisata, twabahaye ikaze kandi turabwira ko imiryango yuguruye, ko ibiganiro bizobandanya mw'iyo ntumbero.